paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Inteng, saan ka kadi arumwar? Papanak kumangay kat agbagbagyaw. Ingka agrikurida Tanay, kita na dadakas pasamak dito barangay tayo. Amangan no kasapulan dati tulong mo. Naglaming. Kan ang mga matama anak iti maitayam ayira. Mga matamaan tulog, malipata kung tinubong ko. Sa bagay, narigat mo't kit di tirumwar ita, tanagbig sa tibagyo. Delikado. Isuman. Agkukutak di. Nagmayat maturog mo kastoy nga agbagbagyo. Ay, nakarba na tayo maturog ka niya. He! Maturog asasawam. Ingka nga ron agluto iti kape. Tagkape tatanay. Ay, naglamin. Siya na. Masalutak. Agluto ka iti hatkit. Da meriendaan ta. Nga, sikati ibabaon ko. Ngam ibaon nakmat. Siya nga ron tamalam nila. Hindi mo kaya di maturog talaga. Nagmayat, tagkukot mo kastoy nga agbagbagyo. Tanaglaming. Agawaan tamari to yan. Alalayan ta ni Ina Maria. Taintayon ije barangay hall. Ay maray, ay umaykan Ina Maria. Intayaw, ang mga nudelikado to'y kalapaw mo. Sabay agmay-may sakakat nga raw. Sabay naglamain. Ngamdyak kaya ti pumanaw di ti kalapaw ka. Kamang itayab ti angin. Intayo kita Ina Maria. Ay sausi, ang mga nuuray sika. Kat itayab ti angay, no kaskasanaw, ay delikadaw. Kat kasadod nga ito'y balay ka. Mintayon Ina, tanay, ang mga nuad-adda nga ipigsa na ti bagyaw. Intayon Ina, irikap tayon to'y kalapaw yaw. Ay, umay ka na malakay. Ang mga lumalayos ka dito'y kalapaw, mau. Ang mga nung umatot ti danom dita karayan, amalakay. Kat dumanon dito'y kalapaw, mau. Ay, saanan? Panawan daklatan dito, oy. Diyak kaya ta panawan ti kalabaw ko. Ay, saan kumanatangkan ti ulo, mama? Intayo kidain. Diyak narot kaya ta panawan ti kalabaw ko. Agkaputi ka na, ma. Umay kan. Delikado dito'y ayan, mau, amalakay. Ang mga numayanod to'y kalapaw, mau, kat mairaman ka. Iso nga intayaw. Waraw, manu a pamilya ti adda dito'y barangay hall. Ay, delikado ti babalay da. Ang mga no'y tayab ti angin. Una na, hanggang ingkamilat ta agrikurida. At damod na tatabadong kandagiti tanod na kakadwak. Ay, imbag pa'y dakabadong kan marituyang. Saan da nga opisyal ti barangay ngam adda da dito'y atong tulong. Kas damod tinasayat abo marangay, nana. Ngam ni Kapitan. Apay ngay nga awan dito'y. Umay to siguro, Kasano ko arog, intayon, ang mga nuada na itayap ti balay na dita senior citizen, kaasimay. Wine Don Silmaw. Musigay, tarumor kami pa'y nana. Agrikurida kami. Ala, agkapi kayo pa'y nga rod kwarog, Don Silmaw. Sakbay arumwar kayo. Nakaluton ni Marituyang iti kapay. Ay na, nagimas to'y barako. Nagbanglupay. Makaiayaw. Maray, daytajay indonate mo. Ay, Maray, nagbanglaw. Iso akay kayat ko na ito'y akapikaw. Ay na, ay mayak maray, pumudot ti rusaw. Awon gaya, ni nga tamari banang. Anya nga tatir aramidon na ita. Nagpaisaw, ay awagak man. Sa nabalay, taintugot po ti silpon ko. Insilupin ko, tapnusan ang mabasa. Waan, uray siyak, insilupin ko malt. Ngala, awagan man nga rod ni Mari Banang. Ang mga kidimot noan niya tinapasama kadakwada ka ni Kapitan. Hello, Marituyang. Nakaawag ka man kat agbagbagyaw. Maray, kumusta kayo kin ni Kapitan? Ayos kami lahang dito'y balay. Ni Kapitan ngay, sa dino ti ayan na. Awan mo dito'y barangay haul. Ay, adda ijay siled nga agkukukot. Tamalamin ka na. Di na kayak ti rumar. Kit, kumusta kayo mat dita? Adda kami dito'y barangay haul.
napan kami nag-rescue kin ni Marijuanang iti bakal. Ha? Amangan namin numaitayab ti kalapaw na, kadelikadaw. Kahit? Adda kayo nga ron dita barangay hall? Mun maray, nasken ngami nga datao dito barangay haul, tadda nag-evacuate ditaw. Nga, kasta ka day. Ala, umayak mo't nga raw. Mabit lang tamang isagana ak iti awitak ama pandita. Inteng, intan ijay barangay hall. Sapsapulen da ka ijay. Adda dagiti nag-evacuate ijay. Anyat aramidak ijay. Nagruna kat makabasat ti tudo. Uray awan aramidem ijay, basta makita da ka dagiti tattao. Tadi daket ibaga nga awan aramidem. Adi mo ammo ti tumulong. Nalamlamin. Ibagak ang agsaksakita. Anya, ay tumakder ka ditan, taintan. Bit-bitan dagiti ipanta ijay barangay hall. Kape, kan daddo mapay. Ay, ang kalatan. Masadutak. Malaminak nga ron. No sa pulanda. Ibagam ang masakita. Adda inyeg ko anak nateng kan daddo mapay. Adda pay arina nga iluto tayo. Pagbalinan tayo hot cake wenno tinapay. Naimbag man ta nalagit mo tin may maribanang. Nasaysaya at matlaang no adda ka ditaw, Maribanang. Tadiket kunaan dagiti tattao nga awan kayo kin ni Kapitan iti tiyempo ti Rigan. Ay dayta nga rod ti pinanunod ko. Ay masurunak at talaga kan ni Inteng. At talaga adi na kayat ti umay. May amaw, sana ba litanda ka mat? Alang rod, iluto tayon ta arina nga inyeg mo. Agluto tayon iti hot cake. Word, mare. Sigay, tumulong ak magtapno mabibi ay. Ejay kalapaw kaw. Amangan no itayab ti angin. Saan mo pala ang apanunutan jay kalapaw mo? Ina Maria. Alakit din. Agsupas ka kan mangan ka dito'y hot cake. Tapno saan ka amabisinan? Ay, agawid akon. Amangan no adagtakaw ijay kalapaw kaw. Awan. Iso adito'y kapayla ang barangay hall, ina. Agingga nga agsardeng ti bagyo. Awanan ti bagyo, Inteng. Di ka kadipay larumar. Di ka mapanag-duty. Masadutak pala. Nakitak da pari badong kan kwarog. Kakadwada dagiti tanod. Mapanda agrikurida. Apay akadwada ni pare ba daw? Ay ka tumulong Oho, pumapapil manin. Sambat nga opisyal ti barangay. Nga maging gagagad makirek-rekurida. Ammom kade at imultulong ni pari badong kadagiti kalugaran tayo idi madama ti bagyo. Anya kumat na itulong na. Ay adu napanda nagpalpala iti kanal tapno saan nga agbarado. Ado ti naramid da. Sana kasken ka nga adda kala dito'y balay nga agululdag. Nalamin nga ron. Imbag pa'y ni pari badong tatumulong. Angam si ka, sadot ka atalaga. Ha? Dita ka man lang ay. Guri ka, papanam. Ay, kaduan mi ni Maricuan ang agiwaras iti donation manipod ka ni Mayor. Ay, saan ka mapan? Awan ti agluto iti kanag. Makaamukan iti biyag mo. Sadot! Agyaman na kada kayo, lakay ba dong? Kwaro kandag iti kakadwayo tay may kayo. Agrikurida kami nga main doon silmaw. Nasayat nga rod. Tasyag, mapana kajay ili, tay nakalaan dagiti dinawat ko kadagiti amigok, para kadagiti babakat kan lalakay na bagyo ti kalapaw da. Ay, nagsaya ata doon silmaw. Dagayam natumba akayaw, ti abukado di tabatog ti balayaw, don silmaw. Kasanaw, ikatin mi ka di ti kayaw, ta nakabalandra di ta kalsada. Ang titinulong kami doon silmaw. Nasayat nga rutada kayo. Tapno saan ako naman ang dan iti sabali pa eh. Da kayo latan titang danak. Ay, saan kami nga agpatpatangdan, don silmaw. Nang runa, tama nagtulong kamay. Saan man, tangdanan kayo.
Imbag lang nga igatang yu iti kape kada sukar. Ay, alang nga rod adon silmaw. Tamang rugi kami ngagtrabaho. Atay ta, nalbasain. Naputid-putid tayong tikayaw. Karamidan tayo kano apagtungaw kung ni Don Silmaw. Ay, wala. Nagdakkel kay din na ito'y apunte bukadaw. Sige, ipahigit tayo. Alain tayo kano latan tikayaw, no kayat tayaw, tata. Tasayang kanulain. Wala. Saan mo't nga usaran ni Don Silmaw? Iso ako kwatayaw. Ay, nabanugak. Ay, Wen nga raw, kat kasanaw, agiwaras tayaw iti donation. Ado siguro ti mawarasan a kabaranggayan tayo. lakit day. Gamnas kan akitaan tayo anaimbag dagiti maikan. Saan tayo kadi nga ikan dagiti babaknang? Isu nga rod akitaan tayo dagiti naskan amawarasan. Dagiti talaga nga awanan isaang da. Isu dati umuna amaikan. Ala nga rod, kitaan tayo no asino dagiti rumbang a maikan. Nagbak na nga talaga ni Don Silmo ah. One mate. Iso ti kalawaan iti daga dito'y kabildatan. Dabay di Amerika dagiti anak na. Kat paupawitan da iti dolyar. Kan nadapay negosyo na. Kan saan mo't gaya manaimot. Agasam nga tanawadwad da ito'y inted natang dantayaw. Naamuan na nga main, ada tayo lang tinagrekorida iti bagyaw. Sagdudwaribo tayo may. Ay nagsayatin nga eh. Haday gatang iti bagas kan si Day. Una, tatabataw. Nagsayatin ni Don Silmaw. Di pa ila iso ti agkapitan. Ha? Tasukatan na ni parinting asadot. Mala, umay kagitain. Surutin tandag iti kakadwata atanod iti barangay haul. Taintay ibunag dagiti bagas adonasyaw. Ada bagas sa donasyon manipot kadagiti gagayem ko ababak nang. Ket madama nga ibumbunag dakwarog. Ket ipaima kada kayo kagawad ko anang kaputawan mat ni kapitan. Sikan ti makaammo no kasano ti pamayanyo, ha? Wan, Don Selmo. Da kami ti makamo. Kat pagyamanan mi unay. Adulakid di ti maragsakan a kabaranggayan a maikan. Ang apay, ayan ka din ni kapitan. Ada siguro iji balayda. Ala, gaput ada kayo tinagagat. At ang tugong gunayo nga itad ko kada kayo. Ha? Wen, kagawad ko anang. No asino tinagagat, isulang ti maika. Panay mat babakit kan lalakay ti kaaduan anak kalista maikan iti groceries. Marikwanang. Ay, huwan, maray. Adamot dagiti nadangran iti bagyaw. Isuda pa'y kumaati kang runaan ang maikan, kan dagiti nadadaulan iti balay. Wan, kumpleto tayo iti listaan. Kat panagkunak, mawarasan damin. Ado matiwaras tayo. Iso asigurado ang maragsakan data maikanda. Ay, gayam, san ka di nga umay ni kapitan? Tiyak pa'y nakikita. Ay, saan yun? Asapulan pa'y. Sana bale, tadakmat. Siya kun ti makitinulong kada kayo. Ala, irugi tayon ti agiwaras. Adabas itakas nga itid ko kada kayo kagawad ko anang. Sikan ti makaammo amang bingay, ha? Don Selmo. Kaya nadapay bagas si Jay Balaya ginatang ko. Umay kayo mangalay ti sagay sa kayo asako ti bagas. Ha? Da kayo ati mulong iti madama ti bagyo. Opisyal man wano saan. Ay, nagsaya atin no kasta, Don Selmo. Ang empuera ni Kapitan Enteng. Tapulo sadyak nakita ati mulong, ha? Don Selmo. Sika kenda kiti kakadua makagawad ati mulong. Iraman mo mutandaban ng kentuyang. Ay, uwan, Don Selmo. Aramidag ti imbagam. Katagyaman kami unay. Kagudwat ka ban mo day takwaraw. Hey! Ay, agyaman naktanang yag ka iti bagas, ah. Ay, Kakaasyan nak at talaga nga angkal mo, ah. bagas niyan ti banang dayta. Manipod kini Don Silmaw. Inted ni Don Silmo? Siyak ngay.
Awan ka diti para kanya ket gayem ko pa'y ni Donsil mo. Saan na kanu nga ikan dagiti sa natin mulong iti bagyo, Wanggail? Naa. Isuan niyan tilaang. Ang tapay kwarta nga intud na Ay, Tamay saan na ikan ni Antay. siyak ngay. Saan nga rod nga ikan ni Donsil mo dagiti sa natin mulaw? Iyay. Isu asuri ka lang ng gail. Tas saan ka maikan iti kwarta? Talaga ang nagsaya at atao ni Donsil mo ah. Agasam nga ay tinaikan na ititulong dito'y barangay tayaw. Katwan, pangipanan na nga rod iti kwarta na ngay katagmay-may sa iti balayda. Un nga rod ah. Anya nga tano isulaangan ti agkapitan. Ha? Ibaga tayo kenkwa na talumaban to a kapitan. Nga main managtulaw sana sa daw. Saan akaskin ni Kapitan Inteng aday talamat maturog tiya muna. Ala padasam nga ibagaday takan ni Don Selmo. Wun man ngagpaisaw. Ibagak man kin ni Don Silmaw. Angkay, at dinamagan dito'y barangay tayo, asukatan na ka ni Donsil, kas kapitan. Naku na. Kasta ti warwaragawag ni Nana Tuyang. Naa. Ngamin, sadut ka kanu a kapitan. Ay, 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 ay. Imbag pa'y kanu ni Donsil, tamo na ti tumulaw. Ay, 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 ay. Angam si ka. Day talanat naturog ti inararamit mo iti agbagbagyaw. Idinto tada kamay. Uray ni Donsil, kat timulong iti agbagbagyaw. Agin lalaeng mo ni Donsil mo. Ayawan mo nang kail. Agagat ka ngaminay. No adda pagrigatan ti bumarangay, tumulong ka man. Napan mo't timulong ni Antim Abanang idi agbagbagyo. Saan mo't nga iso ti kapitan? Si Kamay. Isong agagat kan. Tapno saan ama ikat ti amor dagiti kabaranggayam kan ka. Ay, todas mo, Kapitan Enteng. Rumbang ngamin, anagagat ka. Tapno awan ti masao, dagiti kabarangayam ken ka. Ala, sige! Dinan, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat yan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay, asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anyat napasamak mo, paray. Ay, paray. Ay, ay. Agkurad kan sa matin. Ay, huwag nga ron, paray. Ay na, imbag nung sana makaalis na itatataba daw. Ay, ay, ay. Ay, jak mo ako arag. Ay, Gustob ka man ta, kitaan mo iti bagbagim. Ay, salbag kamot, paray. Ah, Paglabusin na kiday. ay. Ay, oo nga, no. saan ka di ang nagatul da itatataba daw? Ay, medyo nagatil nga ron. Ay, Ay, delikadong arutin Ay na, agkurad gayam ni Paribadong. Ha? Ay, no bilang mantakasta. Nakakatkatawa ka di dayta. Inteng. Ang mga no, agkurad ti kwa. Ti amin abagbagin na. Na, nagalas mo ti kasta panunot mo. Inteng. Ay, ibagbagak lang, ang mga no, agpaisungay. Ay, adalaok na apanaguyaw ti saom. Eh. Made ti kasta. Ay, jak maliklikan ti agkatawa no, kastay. Imbes kit di akaasyam jay tao. Ang katawa am kit din. Ah, Na, Anya ti makuna maribanan. iti anya, maray. Nakaalaan nga ta ni kabadong iti sakit na akas, jay. Ay, adda atap ko. Ang sapay lakumata saan. Anya dayta? Amangan no naala namot kadagiti makun ko na awagwag abadbado. Ha? Adda nga men dagiti daduma dita.
Nga isuot dalatan ti ginatang da iti wagwagan, adi da pay labaan nga umuna. Anya? Ay, atap ko laang mutkit di ah. Ang pag-aamu tayo met at talaga nga adda ti kasta. Iso arumbeng alabaan no addaman gatangan tayo abado. At damot lang nagatang mo nga agas mo ijay butika, ba daw? Adda, mate. Apay nga raw, nakapanimid ka di tabay titawa. Ay, masuro na kiti panag-isam kanya ni Parinteng. Anya? Agasim nga ibaga na pa ikide, ngaglabo sa kanoy jay sango ti paradaan da kwarog ijay ilay. Ha? Sadak kita-kitain, manipod ulaw, aging gatsakak nga umisisam. Anya? Ay, masurunak ta pakaragsakan dan samot, hindi pa nagkurad ka. Kasano ngay marituyang, agkurad mo ni pare pa daw. Ay, na. Na, apay akastamutan ti panagkitam kanya, kan panagkatkatawam, kapitan. Ay, pimanta agkuradan ni pare badong. Ay, Uray agkurad, taadamot tumtumaran na nga agas na. ay, naimbag ano maagasan pa'y. Na, Ay, amangan numayakar na pa'y kan katikurad na. ay saan, tadyak mo't itulok, kapitan. Huh, dita ka man langaw. Ay, paray, da kayo magganam na ita. Ay, sus. ay, Nadatan ni tata ba ang kail? di ka mas asidag pare. Nya, Ay, agsublitan ko arog. Ay, tumaraytan nga umadayo dito. Unang kail. Lalaka ay at maakaran iti kurad. Ay, intan ang kail. Nay, Parinday, kwarag, subli kayo. Basol mo ah. Nya, Amom lang arudin nga agkurad ka. Rumwar-rumwar ka pa ilang aming. di pa lakit, mayakar nga, agpaiso ti kurad ko kadakwada. Heh, Ay sos, tinasaya at mapan ka ijay bangkag. Ta ijay ka nga agpaimbag. ay, uwi na. Nasaysay ati jay, tado dagiti bulbulaw. Wan, adu ijay ti bulong dagiti patani amulata. Mabalin ka numit nga agas ti kurad da jay. Kitwan, uray jay maysa akas labayabas ti bulong na. Ay, madandanagan na. Apay, Agagatal ti kodil ko. anya? Ay, agukokis mo ti kodil ko. Nga ay, amangan no agkurad ka mutan. Ay, saan mo tan Diyak ti agkurad. Ay, day tangamin ka. Tanauyaw ka, iti adda kurad na. Ni, anya ti mapaspasama kada kayo ang kail. Agkudkudak nga rod. Yay, agkurad kayo matay. Ko, kasta nga rod. Ha? Makita mo ni. Agukis ti kodil ko. Asos, taray kwarang! Timaray mo tin ni Kwarong. Anya ti kunam kwarog. Agkurad mo't ni Uncle Mau? Kasta nga rod na nakwanang. Asos, delikado na ito yan. Ha? Ay, no kasta. Makaakar nga rod ti kurad ni Kaba daw. Lakit di Delikado tayo nga raod. Ay, iso nga ita. Mabuti nga ako na mapaniti balay da Uncle Intay. Kumusta ka, ba daw? Mayata yung tuyang. Naagasa na yung tikurad kaw. Awanay. Na, wangag paisaw. Awan matang. Agyaman ak iti agas at inumarkaw. Kanda kiti bulbulaw. Nasaya at mo, tapno saan nakakatkatawaan ni Kapitan. Wain, kit mabalin ko itan, ti mapanagpasya-pasyan. Ay katwan na, ipakitam nga awanon ti kurad mau. Kumatangak man maray. Ay, ore awan gumatgatang kanya, Kabadong. Anya? Ay, di ka umas asidag ditoy. Agawid kan. Ay na, di ka agdanag maray. Awanay, tikurad kaw. Ah, sigurado ka? Wain, mamati ka kanya. Kita ma. Kita nak. Ne. Awan mo't nga agpaisaw. Ay, agyaman ak ano kasta. Kit mabalin na ko nalakwan, maray. Tangay mabutang mat ni kwarog kan ka, inteng. Ano san ti aguray dito'y igid ti kalsada, iti pagluganan ta. Di iso.
Tinaskan, mapanak iti doktor. Ay, ta kayo magayam day ta. Papanan nyo ay amaray. Parinteng. Ay, Inak ipadoktor na inteng, tagkurad meten. Aja, agkurad. Na. Kasi ka di maray. Na, nay, pari badong, awan meten ti kurad mo. Wungag pa isa. Ingat inaramid mo. Kaya't ko amaamuan, pare. Ay, di nakasasigan maray. Ang mga numaakaran na kididitakurad mo. Na. Narigatay. Iso apanawan kayo pa di tayo. Tanay, agkurad gaya mo di parinteng. Ay, awan ay agkurad ay. Ay. Just kikit di tikastoy abiyag. Inteng? No apay mat nga naakaranak iti kurad. Ay kat, siguro tapno mapadasa mo ti agkurad. Anya? Nauyaw ka ngamin, iti adakurad na. Iso aday ta, ti maganab mo. Basol di pare ba daw? Taapay ang nagpakita kanyak. Anya? No saan ko man nagparparang, adayo ko nga inuyaw ko. Ay, agyaman na. Tanimot parinting ita, ti agkurad. Naa. Katawa, tuman magtuyang. Ay agtal na ka man ba daw? Kanya, Apay masapul ay nga ibales mo, tinaramid dakan ka? ay katuwin mo ta. Tapno marik na timpalakam na kanya kitay. Padagkunak saan arumbang agibales ka ba daw? Ha? Umanayon ang naagasan ti kurad mo. Naagasan gaya man ti kurad ni tata ba daw? Aywan, awanon. Ay, kunaklakit din no ang manaagas na. Naimbag man ta naagasan. At damot laeng kan kadaytano kayat mo ti umimbag, kwarog. Ay, kasjay. No anya ti iparit ti doktor amakan, ay kadi mo kan kanin na. Aya. Kan siyempre, di mo liwayan ti agtumar kadagiti agas. Bayan niyaw, takas taman ti ibaga kini Uncle Inteng. Ha? Barang no maikat mat ti kurad ni Uncle Inteng. Aya! Ay da. Parinting ngaya. Di nakman kita-kitaan day. Ha? Amin sa amot na parte ti bagim pare agkurad ay. Aglabos ka man kindi balay. Agtalda ka di. Ha? Kaya't kulaang mo't makita no amin na parte ti bagay kit agkurad ay. Panawan nak dito eh. Tila ibagbagam. Nya. Kit ni sumot lang dito ti ibagbagam kanya kindi pare. Di nakasarsarita. Napudot ti ulok. Yay. Kul kalaang ka ti pare. Kastoy lagaro dante sa adak. Kul ka lang. Mga asar ka dyan. Ay, sorry pare Ay pumanaw ka. Naynayunam lang ti parikot ko. No isuti ko nam. Di isaw. Panawan kan pare. Ikan! Masurun mo't lagayam ni parinteng. Ay sumardeng ka man si kabadaw. Nya. Apay, kayat mau ngagsubliman ti kurad mau. Ay sana. Kun may isa. Mabalin ayamit ti kasta. Katanya ngay ti amom. Amangan no agsublay. Ha? Pangasim tay sardeng mo day tangar aramidaw. Nya. Imbes kumakiding agtinulong kayaw no anya ti maaramay. Kahit iso magamin tinangiro kay tuyang. Ay, oray pay. San arumbang nga ibalas mo, tinaramid na kun ka. Maladi kag danag. Manipuditan. Jakon ulitay, tinaramid ka. Nasaya Kumusta kan paray? Kastoy lata Dua kabilangan ka ni Banang. Anya? Kabutang na mga minikwarog akanak akon. Ay, no siya. Sanak ang mabutang king ka paray. Agyaman tayo may na binisita. Ay, kituwin mo ta paray. Gaputa kayat ka atulungan. Tapno magasan ka. Ay. Adda bulbulong dito nga inalak. Makatulong da ito king ka paray. Agyaman paray. Kaya't kumuti herbal medicine. Dumungag ka, tayo baga king kataramidam, paray. Kumusta ngay mo't ni Uncle mo nga Inteng, kwarog? Sigun kinihan ti Banang. Umimimbag ka nun ti kurad na, kagawad. Ay nasayahat nga rudno kasta. Mabutengak kami na mapanidya balayda. Sa Amangan kami numakaranak iti kurad. bagay, oray siyak. Ay,
Mabutengak ang maakaran, narigatan. Ngayon baglakit din ata, dapay agas na. Uwin nga rod Tanuawan, kasi tayo amin dito'y amaakaran. Ayan adayo na. Awan ti maakaran kada tayaw. Sabay kuma, kagawan. Mayatan ti kudil mo, Enteng. Awanan ti kurad mo. Ay, maragsa ka na. Tawanan kurad ka. Kat, aramidam ka di manen ti panaguy-uyaw mo, ah? Ha? Amangan no adamanen makitam di taasakit ti sa balay, kat mapan mo as-asaran wano uyawan. Ay, kwa? Saanin? Namiris ko itan ang madigayam tinauyaw. Kain mga asar iti tao nga daan na yun na. Nasaya at taamom. Manipot ita. Liklik akong ti agdilaw iti anyaman a klase ti sakit ti padak ataaw. Nadidigra akong. Nasaya at tanakaamiris kamatlaan, Enteng. Ay na, Kapitan! Saan ngamin anasaya at akatawaan nyo ni Tata Badong? Gapo itikurad na. Ala sigay! Dinang tinagipusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mangrikap kan marikwanang. Mabit lang mangrikap akon. Ay, karti nga marikwanang, amangan numala daw tayo. Wan ka di maray. Ay, unay kayon aya. Kalpasan, ti panangan tayo ijay ayan ti minatayan. Ay, agsusugal tayo. Iso akaadwom ti itugot mo akwartam marikwanang. Alawan, di kay agdanag. Talaga amang itugot ak ita iti kwarta. Nasayat nga ron no kastamaray. Bingo! Yes! Alay! Bunto yun, dagiti postayaw kukumaray. Awanan, bakak manan. Maminsan pay. Sige. Sigay, maminsan pay. Sakmutan ati agkulog. Sige man langan, bareng mga bakak tumutan. Okay, kulog! Pare, nakitam ni Banang. Nay, yak mo nakita dito yun, pare. Kunak no ada iti ayan ti minatayan. Ang awan man. Kinapod no na, pare. Sapulog might ni tuyang kaw. Ay, napananda nga ta. Ada nagkuna nga dadalang dita. Igid ditay. Anyar aramidin na ngay. Agsusugal na, pare. Nagawid da nga tanah. Nukas tangaran. Ay, nagawid tamot na. Win nalpas mo tayo ti pinangan ita asardam, pare. Ada tayon dito unag tibalay mo, marikwanang. Okay, anya ita. Di la mabalin amang irwar ka iti mainom. Ay, wunmut ngagpaysaw marikwanang. Uray siya kung ti makaam mo iti pulutan tayaw. Anya ti makunam, marikwanang. Ay, kukumarik ida. Aginom tayo, aging ga iti kayat tayo. Day kaman ti kayat ko, marikwanang. Sana bale, datayo laeng mait. Way! Nagbayatan do kastaya ka na yawn ko kumaray. Ay, wan nga rod, marito
Marituyang, marikuanang. Ano kaya tiyo? Uray agpat-pat na tayo. Aginaw. Talaga? Wan ko kumari kita. Siya, di makamaw. Ay na, ha? Nagmayatan at talaga. Di, uray man, rinabi itayo dito, inga. Aginaw. Ay, awan tidakas na. Mabalin latamat marikuanang. Wan. Takunadan, anya. Kukumaray. Ragragsakan tayo tibiyag tayo. Agingga. Si bibiyag tayo. Anya. Awan mat. Marikuanang. Ay, si kamot gayam. Apay, napanamanag patpatnag. Makaturturog ako, inteng. Di naksingaan. Na! Aglisi ka itidalan ko. Ah! Tapnam mo. Naabakak iti sugal. Na! Ay, nakisugal ka? Napudot itatiulok, inteng. Ha! Dakkal nga men ti abak ko. Umisam ka kiday, Badong. Nagpatpat nagkayaw ang nagininom nga kukumaray. Umisima. Wala, gaputadakkel agatan tinabak ko iti sugal. Ha? Ni Maribanang malas na. Nga may nagsasaruno ti panakaabak na. Ha? Manungay ti abak na. Agarup sa nga 10,000 pesos. Ha? Aya. Ni Marikwanang may 3,000 lang nga pesos. Anya. Marituyang, gatang mun ato'y may sa baboy ko. Manungay day tamaray. Nababala ang ti presyo na. Basta sika. Uray, 20,000. Mabalinahan. Anya, Tapno magatang adagos. Among matan. Awan kwarta, tanaabakak. nisigay. Gatangak nga rod day tamay sa ababoy mo, maray. Ay, agyamanak marituyang. Ay na, ay, adamot lang ang pagpuunak iti sugal. Sigay, ipanmunto nga rod, ijay balay mi jay baboy mo ijay kunto abayadan. Sige, urayan nak nga rod, marituyang. Pinayaban na kanumay tantibanang. Wen, kat agyamanak, taimay ka. Anya ka diti ipaaramid yaw. Ay, ala mantay may sa ababoy iti kulungan, taipan mo ijay balay da marituyang. Ha? Apa yain? Gapo, tagatangan da, kwarog. Ay, di ka agdanag. Ikan ka, iti kwartam. Ha? Ay katuna, antibanang. Agyaman na kwarog. Ay, umay ka nga rudan. Taing ka ukudanan tay baboy ko. Inla ko ni antibanang timay sa baboy na angkail. Anya? Nangilakon na. Dananatuyang kantata ba daw? Apay ngay. Awan mo't imbagbaga na kanya. Kinapudno na. Siyak pa'y tinangipan iti baboy, di balay dananatuyang. Iyay. Kastaya? Nukas na. Di yu amaw timay papan iti baboy. Saan mo't? Bukod apang ngedeng ni antim data. Anya? Naalayo ka din tibayan ti baboy, awan ti banang. Wen, kwarog. Daytoy, ikan ka iti 200 a pisos. Wow! Agyaman na ka, ti banang. Angam nay, di mo ibagbagakan ni uncle mo nga inlakok ti baboy. Ha? Da, apay akaslan nakigtut ka. Ikwa. Awan, ti banang. Sige, mapanakon. Amangan ngamen nunang rugen ti sugal. Ha? Agsusugal da ka di pa ijay ayan tinagminatay, antay. Wen, inton malpas ton ti tabon, santo sumardang. Kasta ka day. Iso asambutag. Barang mabawik ti ado nga abak ko, iti sugal. Ilakom gayam timay sa ababoy. Amumagayam. Awan,
Takasapulak nga ti kwarta, inteng. Nagpuunam anak kisugal? Ah, Ay, nangabak kamit lang, eh, saan pa'y nga rod? Makitam. Awan bumaknang iti sugal. Ay, dinakman ngamin buy-buisitan, inteng. Di ka lamabain. Si kapay nga asawa ti kapitan, ti dadaulo iti sugal. Ay, dinakbibyangan kunak, inteng. Makamukan amang pakan iti baboy, badaw. Tapay aya, papanamanayin. Mapan ko saraken dagiti kukumaray. Agsusugal kayo manayin, kasta kaday. Ay nabadong kul kakadilaeng. Kanayon lakastan, di ka mo'ten matatao dito balay. Aganos kapaylaeng, Aganos ka pa ilang nga. Uray tano mga bakak iti sugal. Ikan-kantaw iti kwartam. Sayang. Nalpasan ti tabon tinatay akalugaran tayo, kukumare. Wen nga raw, awanen ti pakisugalan tayaw. Wen nga rod Ay, alangan mo't nga ikararag tayo nga adda kumamanen matay. Ay, madia. Ay ngam, saan aparikot dayta? Ha? Mabalin tayo nga ituloy ti agsusugal diti balay. Wen, Wala niya. Good idea, Marikwan. No kasta, erwar kon ti bingo card. Wala. Sigay, agsusugal tayaw. No asino ti mga ba? Agilibray. wen, agilibre iti arak ken pulutan. Oh, approve, kukumare. Yala, tangay siyak tinangabak. Sige, aglemes tayaw iti arak. Hindi taglamas, Marikwan. Diya ka to pa yan. Makatakdariti bartak ko, kukumare. Kasano nga dayta? Amin tayo ka na bartag. Ay, di kay agdanag kukumaray. Ta, adda tayo mo dito balay. Sa bagay, husto ka, Marikuanang. Alay, uminom tayo nga ron. Wala. Rambakan tayo. Di ba lang nga bang ni Marikwan? No ibaga kada kayo. Ado ba'y tiarag di dala ko, kukumaray? No, kasta. Inga pa nga ron mga laite, no man tayo, Marikwan. Kanta ka ba'y amaray? Wala, Kanta ka! Sige. Go! Pata-pata, tinakita. Na. Dua tindalakbang, dua tindakotong, aku kuyada. Mari tuyang, mari banang. Wait lang. Napikat na maray. Apay matan, ari mo kayo ngay. Ay, kaya't kunti agawid ko, kumare. Labiin. Badang! Maniyan ka ba diti silawgaw? Ay, awan dito ini. Kabadong, mari tuyang. Abay, sa dinuti ayan tayo ayan. Kukumaray. Adda tayo dito turod. Ta, sinurot kayo nga rod dito. Adya, hindi nga maribanag. Ayan nan. Ayan na nga, paiso na yak, agsasaula itay. Nay, nakaturog iti daga. Mabit lang maray. Badang! Nay, di agbukapok. Kawakas tamari tuyang. Ay, masurunakin ka, nay. Nay, ano yung mapaspasan na tayo dito, awi? Si kakadiday ta, kwarag.
Ay da, Kapitan. Natakawan na kidirabi eh. Ha? Ay. Anyat napasamak mo't. Ada simrek iti balay kaw. Inala da amin dagiti nangingina at agilakaw. Kaskada napapatag nga alikaman kaw. Nagpunangamin ngagbartek kayo sa kay rumwar. Ay, Kapitan. Panawam, tibalay mo ang nakalukan. Sir ka na nagtatakaw. Gay, kayat ko ang matiliw na sino man dagiti agtatakaw. Imbagtada ni Kuaro ka nang yawid ka na kayo idirabi ay. Un nga road, Kapitan. Sayang. Tirigat na. Saan mi anatiliw di simrek iti balay ko? Ay, unay mo tanti kastawi. Ay basulyaw. Nagkunang naman na di mabayan kayo nga ginom iti arak. Garod tirigat na. Ayan. Agbartek da pa'y amin na talaw. Awan pa'y agkuna kadakwata nga agbalin awat ko mamay. Mapanak ko may balay ni Marikwanang dirabi ay, paray. Ang apay nga, adi ka napan. Nakita nga dapuraw alugan na naggapoy di balay na. Anya nga iti si Maruno ang napasamak. Imasidagak iti paraangan ti balay ni Kagawad Kwanang. Tapaliiwag no dada iti unay. Naulimag may ti balay na. Anya? Nagawid ako na. Awam may nituyang agagarak kumaijay. Di mo nakita ti plate number, ti lugan. Diyak nakita ta nasip ngit iti paray. Ay, masa pula pa imbestigaan tayo tayo. Lugan lakit di dagiti agtatakaw, ti nakita. Diyo ambaw tinararamid yo ataloy dirabi ay, maray. Nabartag kami nga rod amin, iday. Talaga asaan kabadong gapo iti nalaos a bartek may. Ayunay kayo laki din ay. Ay, uray ko manukas jay, no awan ko mamot ti agtatakaw. Ay, Ay, masurunak. Bala nga, nung matiliw tumudlag, no sino dagita nga agtatakaw. Idaw-dawat ko ang matiliw da kuma, kabadong. Ay, sapay lang kumaa, Marikwanang. Tanusan, ang mga nuadamanan sumaruno at akawan da dita. Good news ang kail, natuntundan dagiti agtatakaw. Ay, nukasta, ibagam ka ni Kagawad ko anang. Unang kail, Ay, nasaya at natuntunan dagita asalbag nga agtatakaw. pagsayaatan na kiti adda CCTV, makatulong nga talaga. Ay, una. Madamdama, siguradaw, yawag dan kada tayo ti nakatiliw dagiti agtatakaw ang kail. Ay, sigurado na ita. Agyaman na kapitan, kamaudyanan na, natilew ti agtatakaw. Ay, rumbang lang Kagawad. Ay, may samot lagayam at tao ti agtatakaw. Uray agmay sa tadalugan na. Ay, adu ati takawon na. Ay, un nga rod Itun maminsan. Di kayo agar-aramid iti kasta. Ay, un kapitan. Ay, uray ni Banang. Ay, da kayo amin nagkukumari. Agbalin aliksong da ito'y kada kayaw. Ti panagsatyaw. Ay, un nga rod Ay, nangrona kanya kapitan. Narigat mo't gayam ti kasjay. Ay, Ay, nasaya at no diyon ulitan ti naramin yaw. Ay, saan anasaya at nga ihimplo ti sugal. Tuladen da kayo adag iti ubeng. ay, Agnakam kayawn. un kapitan. Ay nanatoyang, nanabanang kan Kagawad Kwanang. Saan kumangamin aday taag sugal kan agba